Eu já contei aqui a história de uma igreja asiática lá nos Estados Unidos. Ich habe hier schon von einer asiatischen Gemeinde in der USA erzählt. E que essa igreja, eles tinham... o culto era completamente para chineses, para asiáticos, né? Und die Gottesdienste waren für Asiaten, für Chinesen. Uma igreja normal. Eine normale Gemeinde. Mas um dia o pastor foi para a Ásia para um grande congresso de líderes. Eines Tages ging der Pastor auf einen Kongress, auf einen Leiterkongress. E quando ele voltou para aquela igreja, se não me engano, fica em Los Angeles. Und als zurückkam, ich glaube, die Gemeinde war in Los Angeles, E ele propôs para a igreja algo diferente. da hat der Gemeinde etwas anderes vorgeschlagen. Não se preocupe, eu não vou fazer isso aqui hoje não, tá? Und ihr braucht euch keine Sorgen machen, ich werde nicht heute das Gleiche machen. Ele disse, hoje não vai ter culto. Aber er hat gesagt, heute wird es keinen Gottesdienst geben. Vocês vão sair de 2 em 2 Ihr geht jeweils zu zweit e vocês vão procurar as pessoas que estão nas ruas. und ihr werdet die Leute suchen, die draußen sind. E se não tiver pessoas nas ruas, vocês vão tocar a campainha das casas. Und wenn er niemand findet auf der Straße, dann klingelt irgendwo E vocês vão oferecer oração para as pessoas. und bietet den Menschen Gebet an. Eu sei que isso vai soar esquisito para as pessoas, Und ich weiß, dass sich das seltsam anhören wird für die Menschen. mas eu vou dar um método para vocês. Aber ich gebe euch eine Art. Vocês vão dizer, vão parar as pessoas nas ruas, Ihr werdet die Leute anhalten auf der Straße ou nas portas que se abrirem das casas, vocês vão falar para elas oder auch an den Haustüren, die sich öffnen werden, dann sagt ihnen Folgendes. o seguinte: o Jesus que eu sirvo mandou eu amar você. Also Jesus, dem ich diene, der hat mir gesagt, ich soll dich lieben. E a maneira mais simples que eu tenho para amar você é que eu posso orar por você. Die einfachste Art, dir zu zeigen, dass ich dich liebe, ist, für dich zu beten. Você aceita que eu ore por você? Nimmst du es an? Kann ich für dich beten? Não era o pastor saindo, Und also nicht der Pastor ging raus, não eram os pregadores da igreja saindo, nicht die Prediger der Gemeinde gingen, era toda a igreja. die ganze Gemeinde. Irmãos de 2 em 2 iam saindo oferecendo oração pelas pessoas. Die Geschwister gingen jeweils zu zweit und haben Gebet angeboten. Talvez muitos daqueles que não tinham nada com religião, se ouvir, oração, igreja, nem quero nada com isso. Vielleicht hatten viele gar nichts mit Religion zu tun und dachten, wenn ich das höre, und wollten es dann nicht. Mas eles ouviram uma palavra que tocou o coração deles. Aber sie haben ein Wort gehört, das ihr Herz berührt hat. Meu Jesus me mandou amar você. Mein Jesus hat mir gesagt, ich soll dich lieben. Posso orar por você? Kann ich für dich beten? Então aquelas pessoas não receberam apenas oração. Also diese Menschen haben nicht nur einfach Gebet Aquelas empfangen, pessoas receberam amor. die Menschen haben Liebe empfangen. E sabe o que é que aconteceu? Und wisst ihr, was passiert ist? Muitas pessoas choravam recebendo oração. Viele Menschen haben geweint, solange sie Gebet empfangen haben. Pessoas receberam curas físicas e psicológicas por causa daquelas orações. Und Menschen wurden geheilt, körperlich und psychisch, wegen diesen Gebeten. Pessoas receberam a salvação em Jesus Cristo por causa daquelas orações. Menschen haben die Errettung in Jesus Christus empfangen durch diese Gebete. Aquela igreja começou a ter pequenos grupos nas casas onde eles oravam uns pelos outros. Diese Gemeinde, die haben angefangen, kleine Gruppen in den Häusern herum zu haben, damit sie gegenseitig füreinander beten E konnten. aquela igreja cresceu tanto que ela se multiplicou em pequenas igrejas nas casas dos irmãos. Und diese Gemeinde ist so sehr gewachsen, dass sie sich aufgeteilt haben und jeweils zu Hause bei den Geschwistern waren. E nessas pequenas igrejas o foco não era ter um culto formal com louvor, pregação. Und in diesen kleinen Gemeinden, da war das Ziel vom Gottesdienst nicht, einen ganz gewöhnlichen Gottesdienst zu haben. Tinha isso também. Das gab es auch. Mas o foco é que cada visitante ia receber amor através da oração. Aber das Ziel war, dass jeder Besucher Liebe empfangen würde durch das Gebet. Você tem isso dentro de você. Und du hast das in dir. O Espírito Santo está dentro de você. Der Heilige Geist ist in dir. Você talvez não perceba ele, Und vielleicht bemerkst du ihn gar nicht. mas você tem algo para dar. Aber du hast etwas zu geben. Você pode ser igual Pedro e João quando viram aquele aleijado. Und du kannst sein wie Petrus und Johannes, als sie diesen Gelähmten gesehen haben. Eu não tenho prata nem ouro, Ich habe kein Gold, ich habe kein mas Silber, o que eu tenho eu te dou. aber das, was ich habe, das gebe ich dir. Em nome de Jesus, levanta e anda. Im Namen von Jesus steh auf und geh. Em nome de Jesus, se alegre. Im Namen von Jesus freu dich. Em nome de Jesus, seja curado. Im Namen von Jesus sei geheilt. Em nome de Jesus, tenha um novo momento na sua vida. Im Namen von Jesus hab einen neuen Zeitpunkt in deinem Em Leben. nome de Jesus, que aquele milagre que você está esperando, você receba. Im Namen von Jesus dieses Wunder, auf das du wartest, empfang's. Em nome de Jesus, Im Namen von Jesus. receba esse amor. Empfang diese Liebe. E muitas pessoas naquela igreja aceitaram a Und Jesus. viele in dieser Gemeinde haben Jesus angenommen. Muitos se converteram não por causa de uma pregação, mas por causa do amor. Und viele haben Jesus angenommen, nicht wegen der Predigt, sondern wegen der Liebe. Lá fora, as pessoas estão pensando que queremos que elas sejam membro de
nossa igreja para elas poderem dar dinheiro para a gente. Und dort draußen denken die Leute, wir wollen, dass sie Mitglieder werden in unserer Gemeinde, damit sie uns Geld geben können. Então mude o discurso. Und deshalb verändere diese Sichtweise. Eu vou orar por você, Ich bete für dich, porque Jesus mandou eu amar você. weil Jesus mir gesagt hat, ich soll dich lieben. Eu vou orar por você, Ich werde beten für porque eu dich, estou te amando de verdade. weil ich dich wirklich liebe. Amém? Nós temos uma pequena surpresa no final da pregação. Wir haben am Ende der Predigt eine kleine Überraschung. E não tenham medo, essa surpresa foi conversada com a liderança, nós oramos juntos. Und erschreckt nicht, also das wurde besprochen mit der Leitung, wir haben da zusammen drüber nachgedacht. E assim como rio desemboca no mar, Und so wie ein Fluss ins Meer fließt, nós também, essa pregação também vai desembocar na surpresa do final. so wird diese Predigt in diese Überraschung übergehen. Vocês podem ver que a folha está bem grande hoje, tem muitos versículos. Ihr könnt sehen, dass das Blatt sehr groß ist. Es gibt viele Verse. Mas não se preocupe, a pregação não vai ser longa assim, tá? Aber habt keine Angst, die Predigt wird nicht so lang sein. Nós vamos meditar juntos. Wir werden jetzt gemeinsam darüber O nachdenken. tema da mensagem de hoje Das Thema für die Predigt heute é aquela palavra de Jesus. ist dieses Wort von Jesus. Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Wer Durst hat, der soll zu mir kommen und trinken. Jesus mata a tua sede. Jesus stillt deinen Durst. Vamos ver lá, mas será que Deus realmente se importa com a água sendo um símbolo espiritual importante para nós? Und kann es sein, dass dass es ihm so wichtig ist, was dieses Wasser für uns bedeutet? Será que a água como símbolo para as nossas vidas é tão importante? Ist das Wasser als Symbol für unser Leben so wichtig? A palavra mostra que é. Und das Wort zeigt, ja, das ist so wichtig. Quando Deus criou o universo, Als Gott das Universum geschaffen hat, ele criou água. hat er Wasser geschaffen. Está lá em Gênesis capítulo 1, versículos 1 a 2. Es steht in 1. Mose 1, die Verse 1 und 2. No princípio criou Deus os céus e a terra. Am Anfang schuf Gott Himmel und Erde. A terra era sem forma e vazia, havia trevas sobre a face do abismo e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Noch war die Erde leer und ungestaltet, von tiefen Fluten bedeckt. Finsternis herrschte, aber über dem Wasser schwebte der Geist Gottes. E o Espírito de Deus está se movendo até hoje. Und der Geist Gottes, der bewegt sich bis heute. Deus criou as águas antes de criar tudo que a gente conhece. Und Gott hat das Wasser geschaffen, bevor er alles geschaffen hat, was wir kennen. É o primeiro elemento citado, o elemento da natureza citado na palavra de Deus. Das erste Element, Naturelement, das genannt wird im Wort Gottes, ist das Wasser. A água tem importância simbólica tão grande Und das Wasser hat so eine große symbolische Bedeutung. que mesmo de forma prática, de forma material, ela foi criada primeiro. Und so, dass auch das Wasser als allererstes geschaffen wurde. E mesmo que você diga para mim que ela não foi criada primeiro, Und auch wenn du zu mir sagst, das Wasser wurde nicht als erstes geschaffen, ela foi citada primeiro na Bíblia. auf jeden Fall als erstes steht das Wasser in E der Deus se regozijava com as águas que ele criou. Bibel. Und Gott hat sich gefreut über das Wasser, das er geschaffen hat. E o Espírito de Deus navegava por cima daquelas águas. Und der Geist Gottes schwebte über diesem Wasser. Deus tem prazer em águas. Und Gott freut sich an Wasser. Tudo bem que Deus uma vez usou as águas para, como é que eu vou dizer, refazer a terra. Und Gott hat das Wasser auch mal genutzt, um alles zu zerstören, was auf der Erde war. Ele usou as águas para recomeçar a humanidade. Und er hat es genutzt, um die Menschheit von Neuem zu Ele schaffen. usou as águas para punir nós, humanidade. Und er hat genommen, um uns zu strafen. Mas esse não é o tema da mensagem de hoje. Aber das ist nicht das Thema von Eu der já preguei Predigt sobre heute. Noé. Ich habe schon mal über Noah gepredigt. Posso pregar de novo, mas no outro dia. Und das kann vielleicht wieder vorkommen, aber ein anderes Mal. Vamos seguir na palavra. Dann gehen wir weiter im Wort. Isaías 41:18. Jesaja 41,18. Abrireis rios nas colunas estéreis e fontes nos vales. Transformarei o deserto num lago e o chão ressequido em mananciais. Auf den kahlen Hügeln lasse ich Bäche hervorbrechen und in öden Tälern sollen Quellen entspringen. Ich verwandle die Wüste in fruchtbares Land mit Teichen und sprudelnden Quellen. Olha o que essa profecia de Isaías está dizendo. Und schaut, was diese Prophetie von Jesaja hier sagt. As colinas estéreis, Die kahlen Hügel, onde não cresce da nada, wo nichts wächst, onde não dá frutos, wo es keine Früchte gibt, onde as plantas não wo die crescem. Pflanzen nicht wachsen. Muitas vezes nossa vida está assim, Oft ist unser Leben so, seco, sem vida, trocken, ohne Leben, sem dar frutos. ohne dass es Früchte E bringt. Deus quer te irrigar hoje. Aber Gott möchte dich heute bewässern. Deus quer trazer água que dá vida para você Er hoje. möchte das Lebenswasser heute in dich bringen. Eu lembro que
minha mãe fazia muito bolo de mandioca. Und ich erinnere mich daran, dass meine Mutter viel Kuchen aus Maniok gemacht hat. E muitas vezes minha mãe me mandava, eu era adolescente, para ir comprar mandioca na casa de um senhor que tinha uma pequena fazenda. Und oft hat meine Mutter mich zu einem Mann geschickt, der eine kleine Landwirtschaft hatte. E esse irmão, ele era um irmão da mesma igreja que eu congregava. Und dieser Mann war aus der gleichen Gemeinde, in der auch wir waren. E ele me deixava entrar na casa dele. Er hat mich reingelassen in sein Haus. E eu fui uma vez na plantação de mandioca. Und ich war mal in dieser Anpflanzung von E ele Maniok. fez questão de me mostrar que tinha mandiocas bem perto da torneira. Und ihm war es wichtig, mir zu zeigen, dass es Maniok gab, wo ganz nah an dem Wasserhahn gewachsen ist. Então naquele local tinha mais água. Also dort gab es mehr Wasser. Aquela mandioca recebia mais água do que as outras. Und diese Maniokpflanze hat mehr Wasser bekommen als die anderen. E por causa disso elas eram grandes. Und deshalb waren diese Wurzeln groß. As outras mandiocas cresciam, Und die anderen Manioks, die sind auch mas gewachsen. aquela mandioca crescia mais. Aber diese Maniokwurzel, die war größer. Mais água, Mehr Wasser, mais vida. mehr Leben. Mais água, Mehr Wasser, mais crescimento. mehr Wachstum. Então, entenda que Deus quer te dar água de forma espiritual para você crescer. Also verstehe, dass Gott dir Wachstum geben möchte, Wasser im geistlichen Sinn geben möchte für dein Wachstum. Lá no Salmo 1 fala que se você medita na palavra de Deus dia e noite, In Psalm 1 da heißt es, wenn du Tag und Nacht über Gottes Wort nachdenkst, você vai ser como uma planta que está perto do rio. dann wirst du sein wie ein Baum, der am Wasser gepflanzt E ist, porque você tem água constante, weil du immer Wasser hast. você dá fruto no tempo certo. Und dann gibst du auch zur rechten Zeit Frucht. A tua vida não é uma vida estéril. Dann ist dein Leben kein ausgetrocknetes Leben. Então você pode receber dessa água de Deus na palavra. Und so kannst du dieses Wasser Gottes im Wort bekommen. Tem crente que a gente pergunta, quantas vezes você lê a Bíblia na semana? Und es gibt Christen, die sagen, wie oft liest du die Bibel in der Woche? E a pessoa faz uma cara de constrangimento. Und dann ist die Person ein bisschen befremdet. Faz dias que eu não leio. Ja, ich lese es schon seit einigen Tagen nicht. Quantos dias? Wie viele Tage? Dia não, semana, né? Vielleicht nicht mal nur Tage, sondern auch Wochen. Quantas semanas? Wie viele Wochen? Sei lá, acho que meses, né? Vielleicht sind es sogar Monate. Acho que no ano passado, né? Letztes Jahr. Mas a pessoa vem pedir oração. Aber die Person möchte Gebet Porque a empfangen, vida dela tem problemas. weil es Probleme gibt in ihrem E Leben. porque ela não tem tempo na palavra, a vida dela está seca. Und weil sie keine Zeit hat, im Wort Gottes zu sein, ist ihr Leben trocken. Mas Jesus quer mudar isso na tua vida. Aber Jesus möchte das verändern in Ele deinem quer Leben. irrigar tua vida. Er möchte dein Leben bewässern. Para que nas diversas áreas da tua vida você dê fruto no tempo certo. Damit in ganz verschiedenen Bereichen deines Lebens du Frucht bringen kannst zur rechten Zeit. A palavra está dizendo aqui que ele vai colocar fontes nos vales. Und hier heißt es, dass er Quellen entspringen lassen wird in den Tälern. Sabe, muitos locais da Alemanha têm vales. Und wisst ihr, an vielen Plätzen hier in Deutschland gibt es Täler Montanhas dos dois lados. und Berge auf beiden Seiten. E a própria cidade de Stuttgart é uma cidade que está dentro de um vale. Auch Stuttgart selbst liegt im Tal. E o que Deus quer dizer que colocar fontes nos vales? Und was möchte Jesus sagen, wenn er sagt, er wird Quellen in den Tälern entspringen Quer dizer lassen? que ele tem a intenção de te encher. Das heißt, dass er vorhat, dich zu füllen. Talvez você pense, eu sou uma pessoa seca. Und vielleicht denkst du, ich bin ein ausgetrockneter Mensch. Eu não tenho vida. Ich habe kein Leben. Eu não sinto Deus. Ich spüre Gott nicht. Eu não sinto a presença de Ich Deus. spüre seine Gegenwart nicht. Então essa profecia está dizendo que ele quer te encher. Und diese Prophetie heißt, er möchte dich Ele füllen. quer colocar uma fonte na tua Er vida. möchte eine Quelle in dein Leben bringen. Então receba dessa Und fonte. deshalb empfange aus dieser Quelle. Receba dessa água. Empfange von diesem Wasser. Porque Deus está dizendo que ele quer colocar uma fonte em você. Denn Gott sagt, er möchte eine Quelle in dich hineinbringen. Está dizendo que também ele vai transformar o deserto num lago. Und er sagt auch, er möchte die Wüste in einen Fluss, in einen Teich verwandeln. E o chão ressequido em mananciais. Und die Wüste in fruchtbares Land. O que é isso? Und was bedeutet das? Milagre. Wunder. Deserto não pode virar lago, gente. Eine Wüste kann ja nicht zum Teich werden. A não ser de forma artificial, se a gente continuar colocando água ali a vida inteira. Außer halt künstlich, dass man es ständig bewässert. Ou se isso acontece pelo poder de Deus. Oder es geschieht durch die Macht Gottes. Então Deus te ama tanto Also Gott liebt dich so sehr. que se tem áreas de tua vida que são deserto, Und wenn es Bereiche in deinem Leben gibt, die Wüsten sind, Ele quer transformar esse deserto num lago. er möchte diese Wüste in einen Teich verwandeln. Ele quer trazer água para onde mais precisa. Und er möchte Wasser da hineinbringen, wo es am meisten notwendig ist. O que tem no deserto? Was gibt es in der Wüste? Não tem nada. Da gibt es nichts.
Quando Jesus se levanta batizado e a pomba do Espírito está lá na cabeça dele, Und als Jesus aufgestanden ist, nachdem getauft wurde und die Taube, der Heilige Geist über ihn kam, a Bíblia diz que Jesus foi para o deserto para ser tentado pelo diabo. und da sagt die Bibel, dass Jesus in die Wüste ging und dort wurde er versucht vom Teufel. Só que no deserto não tinha restaurante, Aber in der Wüste gab es kein Restaurant, não tinha doner kebab, es gab kein Döner. e Jesus então passou 40 dias no deserto e não tinha nada para comer. Und Jesus war dort 40 Tage in der Wüste und er hatte nichts zu essen. No deserto falta comida, In der Wüste, da gibt es kein Essen. no deserto falta água, In der Wüste gibt es kein Wasser. no deserto falta tudo. In der Wüste, da fehlt einfach alles. Então nossa vida muitas vezes passa por um deserto, quando a gente começa a ficar sem alimento. Und unser Leben, das geht oft in eine Wüste, wenn wir keine Nahrung haben. E quando a gente não tem alimento, Und wenn wir keine Nahrung haben, quando a gente não está hidratado pela presença de Deus, wenn wir nicht bewässert sind von der Gegenwart Gottes, como é que um ser humano desses fica? wie geht es einem Menschen, der in so einer Situation ist? Fraco. Er wird schwach. Você fica fraco. Du wirst schwach. E foi por isso que Satanás apareceu. Und deshalb kam der Satan. 40 dias Jesus não comeu nada. 40 Tage lang hat Jesus nichts gegessen. Quando a gente está fraco é que Satanás mais aproveita. Und wenn wir schwach sind, dann nützt es der Satan am meisten. Mas Jesus quer transformar o teu deserto Aber Jesus möchte deine Wüste verwandeln num lago. in einen Teich. Porque no lago tem vida. Im Teich, da gibt es Leben. No lago peixes podem crescer. Im Teich, da können Fische wachsen. No lago plantas podem crescer. Im Teich, da können Pflanzen wachsen. Transformar o deserto num lago significa milagre. Und eine Wüste in einen Teich verwandeln, das bedeutet Wunder. Milagre passa a ser natural para você. Und ein Wunder wird zu normal werden für dich. Então aceite esse milagre de Deus na tua Und vida. deshalb empfange dieses Wunder Gottes in deinem Leben. Deixa Deus transformar o teu deserto num lago. Und lass Gott deine Wüste in einen Teich verwandeln. Deixa Ele fazer a vontade dele. Lass es zu, dass er seinen Willen tut. Mas pastor, por que Ele ainda não fez? Aber Pastor, warum hat er es bis jetzt noch nicht getan? Normalmente somos nós que estamos impedindo. Und normalerweise sind wir das Hindernis. Se Ele não é a nossa prioridade, Wenn er nicht unsere Priorität a ist, porta está fechada para Ele. dann ist die Tür für ihn verschlossen. Imagina Jesus batendo nessa porta, Stellt euch vor, Jesus klopft an diese Tür querendo entrar. und er möchte hereinkommen. A gente ouve a voz dele. Und wir hören seine Stimme Ele diz, quero passar tempo contigo. und er sagt, ich möchte Zeit mit dir verbringen. Quero fazer parte do teu dia a dia. Ich möchte ein Teil sein von deinem Alltag. E você, peraí, Jesus, agora não. Und du stellst dich so hin und sagst, ja, warte mal, Jesus, jetzt Eu nicht. tenho outras coisas divertidas para fazer. Ich habe andere Sachen, die ich gerne tun E eu möchte. tenho muitas tarefas para fazer hoje, Jesus. Außerdem habe ich viele Aufgaben, die ich heute tun Espera, möchte. Jesus. Jesus, warte, Jesus. Agora não, Jesus. Nicht jetzt, Jesus. E Jesus tem água para você. Und Jesus hat Wasser für dich. Mas a gente não tem tempo para ele. Aber wir haben keine Zeit für ihn. E depois a gente culpa Jesus que a gente orou um pouquinho e o milagre não veio. Und nachher beschuldigen wir Jesus, weil wir ein bisschen gebetet haben, aber das Wunder kam nicht. Para transformar o deserto no lago leva tempo. Aber um eine Wüste in einen Teich zu verwandeln, da braucht es Zeit. Ninguém transforma um deserto num lago da noite para o dia. Und niemand verwandelt eine Wüste vom Tag zur Nacht in einen Teich. Se você não gasta tempo com Jesus, Wenn du keine Zeit mit Jesus verbringst, se ele está batendo na tua porta wenn er an deine Tür klopft e você está ignorando a voz dele, und wenn du seine Stimme ignorierst, não vai ter água. dann gibt es auch kein Wasser. Abre a porta para Jesus. Aber öffne die Tür für Jesus. Passe tempo com ele. Verbringe Zeit mit ihm. Deixa ele fazer a vontade de Deus na tua vida. Lass ihn seinen Willen tun in deinem Leben. E aí o teu deserto vai virar lago. Und dann wird aus deiner Wüste ein Teich Tem werden. milagres que não acontecem da noite para o dia. Und es gibt Wunder, die nicht vom Tag oder von einem Tag auf den anderen Leva geschehen. tempo. Die brauchen Leva Zeit, muito tempo. brauchen viel Zeit. Então, assim, deixa Deus trabalhar no teu coração no dia a dia. Also lass Gott an deinem Herz arbeiten, jeden Tag, Para que o teu coração seja transformado dia a dia. damit dein Herz verwandelt wird, jeden Tag. Deus quer fazer isso em você. Gott möchte das in dir tun. Isaías 12:3. Jesaja 12,3. Com alegria vocês tirarão águas da fonte da salvação. Seine Hilfe gleicht einer sprudelnden Quelle. Voller Freude werdet ihr Wasser daraus schöpfen. A água de Deus também é para te salvar. Und das Wasser Gottes ist auch, um dich zu retten. Lembra que a água lá no dilúvio de Noé, ela foi para condenar a humanidade? Und erinnert ihr euch daran, das Wasser bei der Sintflut von Noah, da war es, um die Menschheit zu zerstören. Mas ela também foi para salvar. Aber andererseits war das Wasser auch dazu da, um zu retten. Apenas 8 pessoas se salvaram. Und nur 8 Menschen wurden gerettet. Apenas 8 pessoas reconstruíram a humanidade. Und nur aus 8 Menschen entstand die Menschheit wieder. E onde você quer estar? Und wo möchtest du sein? Você quer estar dentro da arca de Deus? Möchtest du in der Arche Gottes sein? Ou você quer estar lá fora
Está lá fora na água para te destruir. Oder möchtest du dort draußen im Wasser sein, damit du zerstört wirst? Venha para a água de salvação de Deus. Komm in das Wasser der Rettung Gottes. Beba dessa água. Trink von diesem Wasser. Ele está dizendo, vocês tirarão águas da fonte da salvação. Und sagt hier, ihr werdet Wasser aus dieser sprudelnden Quelle der Rettung Está nehmen. disponível para você. Also diese Quelle steht euch zur Verfügung. Mas você tem que gastar tempo. Aber du musst Zeit verbringen. Para tirar a fonte de água, você tem que ter um balde. Um Wasser aus der Quelle zu holen, brauchst du einen Eimer. Você tem que se levantar do seu lugar e ir até a fonte. Du musst aufstehen von deinem Platz und du musst bis zur Quelle gehen. Existe uma tarefa para ser feita. Also es gibt eine Aufgabe, die erledigt werden muss. Aí quando a gente se abre, Und wenn wir uns öffnen, quando a gente abre a porta para o Senhor no nosso coração, wenn wir Jesus die Tür unseres Herzens öffnen, a promessa de Isaías 44:3 acontece em nossa vida. dann geschieht das Versprechen, das wir lesen in Jesaja 44,3. Pois derramarei água na terra sedenta e torrentes da água seca. Derramarei meu espírito sobre a sua prole e minha bênção sobre os seus descendentes. Denn ich gieße Wasser auf das durstige Land und Ströme auf das ausgetrocknete Feld. Ja, ich gieße meinen Geist über euren Nachkommen aus. Mit meinem Segen schütte ich eure Kinder. Agora a coisa ficou bem diferente, né? Und jetzt wird's alles ganz anders. A promessa do Espírito Santo. Das Versprechen des Heiligen Geistes. O Espírito Santo vindo até você. Der Heilige Geist kommt bis zu dir. E você pode estar perguntando, mas para que eu quero isso? Und du kannst sagen, aber wozu möchte ich das? Para que eu preciso do Espírito Santo? Wozu brauche ich den Heiligen Geist? Deus não está dizendo só que Ele vai te dar o Espírito Santo, sei lá, num copinho d'água. Und Gott sagt nicht nur, er gibt dir den Heiligen Geist so wie so ein Glas Wasser, Está dizendo que Ele vai derramar sobre você. sondern es heißt, ich gieße ihn aus. Er gießt ihn aus. über Derramar dich. sobre você. Er gießt ihn über dich aus. Derramar sobre teus filhos. Er wird ihn ausgießen über deine Kinder. Derramar sobre os teus descendentes. Er wird ihn ausgießen über deine Nachkommen. Derramará, e aqui está dizendo no começo, pois derramarei água na terra sedenta. Am Anfang heißt es, denn ich gieße Wasser auf das durstige Land. Está bem claro. Es ist sehr klar. É para quem tem sede. Es ist für den, der Durst hat. Você tem sede do Espírito Santo? Hast du Durst nach dem Heiligen Geist Ou você não se importa com o Espírito Santo? oder ist er dir einfach egal? Quem tem sede Wer hat Durst, vai receber dessa água. wird von diesem Wasser Por empfangen. que alguns não recebem? Und warum empfangen manche nicht? Ah, talvez porque Deus não quis hoje. Vielleicht weil Gott heute nicht wollte. Não, muitas vezes é a sua fé que não está legal. Nein, oft liegt es an deinem Vertrauen, das nicht É so ganz in Ordnung é a ist. sua sede que não está naquele nível de receber. Oder dein Durst ist nicht so, dass du wirklich was empfängst. Então tenha sede, Und deshalb hab Durst, tenha fome, hab Hunger, busque Deus com sede. such nach Gott mit Porque Durst. Ele está prometendo que Ele vai derramar na água que estiver sedenta. Denn er verspricht, da das Wasser auszugießen, da wo jemand Durst hat. Porque Ele vai derramar do seu Espírito para quem não quer. Und warum soll er seinen Geist ausgießen bei denen, die es gar nicht wollen? Porque Ele vai derramar do seu Espírito para quem não se importa. Warum sollte er seinen Geist ausgießen bei denen, denen es total egal ist? Ele vai derramar para os sedentos. Er wird es ausgießen bei den Mas, Durstigen. pastor, como é que eu faço para ser um sedento? Aber Pastor, wie mache ich es, dass ich ein Durstiger werde? Ele está batendo na porta. Er klopft an die Tür Com vários e vários baldes de água. mit vielen oder mit einigen Eimern voll Wasser. Não é um simples copinho. Es ist nicht einfach nur ein Glas. É um rio. Es ist ein Fluss. É um rio imenso que Ele quer te dar. Einen riesigen Fluss möchte er dir geben. Mas se você não se importa, Aber wenn es dir egal ist, se você não tem sede, wenn du keinen Durst hast, Ele vai bater em outra porta. dann wird er an einer anderen Tür klopfen. E vai dar para quem tem sede. Und dann wird er es denen geben, die Durst haben. É assim que é. Und so ist es. E nós, como igreja, Und wir als Gemeinde, estamos sedentos dessa água? haben wir Durst nach diesem Wasser? Ou a gente quer só viver o nosso dia a dia, o domingo a domingo, e tá tudo bem do jeito que tá? Oder möchten wir einfach normal unseren Alltag weiterleben, auch Sonntag für Sonntag, so wie es einfach ist? Eu, como líder dessa igreja, quero dizer para você: Und ich als Leiter von dieser Gemeinde möchte euch sagen, tenhamos sede. wir haben Durst. Vamos juntos ter Wir sede. sollen haben wir gemeinsam Vamos Durst. juntos buscar a Deus. Lasst uns gemeinsam nach Gott Vamos nos suchen. achegar a Ele, diante dele com sede. Und gehen wir zu ihm und kommen wir vor ihn mit Durst. E Ele vai responder. Und er wird antworten. Ele sempre responde. Er antwortet immer. Sabe naquela passagem bíblica que fala da viúva que tinha uma causa na justiça? Und wisst ihr, an dieser Bibelstelle, wo es von dieser Witwe redet, die einen Fall vor Gericht hatte, O juiz não julgava a causa dela. der
Richter hat ihren Fall nicht gelöst. Ela era viúva, Sie war eine Witwe ela precisava muito que aquela causa fosse ganha, und es war so notwendig, dass sie einen Sieg hatte in diesem Fall. mas o juiz era mau. Aber der Richter war schlecht. Mas aquela mulher não desistiu. Aber diese Frau hat nicht aufgegeben. Até na casa do juiz ela ia perturbar a paciência dele, pedindo, julga minha causa. Sogar sie ging bis zum Richterheim und hat gesagt, bitte kümmere dich um meinen Fall. Julga minha causa. Sie hat geklopft, sie hat gesagt, richte, also kümmere dich um meinen Fall. Eu preciso. Ich brauch's. Eu não vou desistir. Und ich werde nicht aufgeben. Julga minha causa. Kümmere dich um meinen Fall. Parecia Jacó segurando o anjo. Wie da als Jakob den Engel festgehalten hat. Eu não deixo você ir embora enquanto você não me abençoar. Ich lasse dich nicht los, bevor du mich nicht segnest. E o que Jesus fala Und was sagt Jesus? quando ele conta essa parábola? Als dieses Gleichnis erzählt, Se o juiz que é mau wenn der Richter, der schlecht ist, responde essa mulher, wenn er dieser Frau antwortet, imagina Deus. stell dir vor, was Gott dann macht. Com certeza ele vai responder. Ganz sicher wird er antworten. Os seus filhos, Deine Kinder, que lhe clamam dia e noite. seinen Kindern, die Tag und Nacht nach ihm rufen. Então, irmão, se você está perdendo o sono na madrugada, Und deshalb, wenn du zum Beispiel nachts aufwachst, pode ser o Espírito Santo te chamando para beber da água dele. es kann sein, dass der Heilige Geist dich ruft, damit du von seinem Wasser trinkst. Se você está perdendo, se você acorda mais cedo que o normal, Oder wenn du früher aufwachst als normal, pode ser o Espírito Santo te chamando para dar da água dele. kann sein, dass der Heilige Geist dich ruft, weil er dir von seinem Wasser geben möchte. Aproveita a oportunidade Also nützt die Gelegenheit e beba dessa água. und trink von diesem Wasser. E veja a tua vida mudar. Und schau, wie dein Leben sich verändert. E veja Deus te proteger das coisas ruins do dia a dia. Und schau, wie Gott dich beschützt in deinem Alltag. Tem uma história de um amigo meu que parece até piada. Und es gibt eine Geschichte von einem Freund von mir und das hört sich an wie ein Witz. É uma situação meio dramática, né, que aconteceu com ele. Also es war eine etwas dramatische Situation. E ele tinha um bom hábito de, se ele acordasse de madrugada, ele dobrava os joelhos e orava para Deus. Er hatte diese gute Angewohnheit, wenn er nachts aufgewacht ist, dann hat er sich niedergekniet und hat zu Gott E gebetet. tudo passava bem na vida dele. Und alles ging gut in seinem Leben. E aí um dia ele acordou e pensou, hoje eu não vou orar não. Und eines Tages oder nachts ist er aufgewacht und dachte, ja, aber heute Acho que kann ich Deus, nicht beten. acho que Deus está bem com isso se eu não orar hoje. Und ich glaube, es ist okay für Gott, wenn ich heute nicht bete. Pois exatamente naquele dia que ele não orou na madrugada, Aber ganz genau in dieser Nacht, in der er nicht gebetet hat, que ele preferiu dormir, wo er lieber geschlafen hat, ele teve um dos piores acidentes no carro dele. da hatte er einen seiner schlimmsten Unfälle. E ele entendeu então. Und dann hat er es verstanden. Cada vez que eu acordar de madrugada, Jedes Mal, wenn ich aufwache nachts, eu vou orar pelo meu dia. werde ich für meinen Tag beten. Não fique com medo, Deus não vai causar acidentes na tua vida por causa da tua desobediência, tá? Und hab keine Angst, Gott wird nicht Unfälle geschehen lassen wegen deinem Ungehorsam. Mas Deus quer ser teu amigo. Aber Gott möchte dein Freund sein. E muitas vezes, para encontrar esse amigo, é bom orar. Und oft, um diesen Freund zu treffen, ist es gut zu beten. Mas, pastor, eu não consigo levantar de madrugada. Eu tenho um sono muito bom, durmo lá por 10 da noite e só acordo 6 da manhã. Aber Pastor, ich schaffe es nicht, nachts aufzustehen. Ich schlafe wirklich gut, ich gehe um 10 ins Bett, wache erst am nächsten Morgen auf. Não estou falando que seja obrigado a orar na madrugada. Und ich sage nicht, dass es notwendig oder dass es Pflicht ist, nachts zu beten. Mas se ele está te chamando, Aber wenn er dich ruft, se por acaso ele te chamar, wenn er dich eventuell ruft, faça como o profeta Samuel. dann mach's wie der Prophet Samuel. Fala, Senhor, que o teu servo ouve. Rede, Herr, und dein Diener hört. Eu estou aqui para te ouvir. Ich bin hier, um dich zu hören. Mas eu oro e não ouço nada de Deus. Aber ich bete und ich höre nichts von Gott. Tem um segredo para você conseguir isso. Aber dann gibt es ein Geheimnis, wie du das bekommen kannst. Se você não está ouvindo Deus na sua oração, Wenn du Gott nicht hörst in deinem Gebet, abra a Bíblia. dann schlag die Bibel auf. Deus vai falar lá. Und Gott wird dort reden. Comece a ler. Fang an zu lesen. Deus vai falar contigo. Gott wird zu dir E reden. Ele vai matar a tua sede na palavra. Und er wird deinen Durst stillen im Wort. Deus quer fazer isso na tua vida. Gott möchte das tun in deinem Leben. Mas leva tempo para transformar um deserto no lago. Aber es braucht eine Zeit, um eine Wüste in einen Teich zu verwandeln. João capítulo 4, versículo 10. Johannes 4, Vers 10. Uma das passagens bíblicas mais bonitas que eu vejo na Bíblia. Eine der schönsten Bibelstellen, die ich sehe in der Bibel. A mulher samaritana, Die Frau aus Samarien. uma mulher imperfeita. Eine unperfekte Frau. E nós não somos melhores do que ela. Und wir sind nicht besser als sie. A mulher tão imperfeita que 5 maridos resolveram divorciar dela. Und sie war so wenig perfekt, dass 5 Männer sich von ihr scheiden lassen haben. Alguma coisa que não estava legal na vida dessa mulher fez com que 5 homens desistissem do casamento com ela. Also irgendetwas im Leben von dieser Frau war so, dass 5
Männer, die mit ihr verheiratet waren, aufgegeben E haben. eu não sou ninguém para julgar, porque eu não sei o que aconteceu na vida dela. Und ich bin niemand, der verurteilen kann. Ich weiß auch gar nicht, was war in ihrem E Leben. eu também não sou perfeito. Und ich bin auch nicht perfekt. Mas Jesus encontrou aquela mulher. Aber Jesus ist dieser Frau begegnet. E Jesus tinha algo melhor para a vida dela. Und Jesus hatte etwas Besseres für ihr Leben. E então aquela mulher, Jesus pede água para ela. Und Jesus bittet sie um Wasser. E aquela mulher ficou assim, mas como assim você sendo judeu está falando comigo? Und diese Frau hat gesagt, aber wie kannst du als Jude mit mir reden? Ela, em vez de simplesmente dar água, ela ficou questionando Jesus. Und anstatt ihm einfach Wasser zu geben, hat sie das hinterfragt. Talvez ela fosse questionadora mesmo. Vielleicht hat sie immer alles hinterfragt. Talvez por isso que os maridos abandonaram ela, eu não sei. Vielleicht sind deshalb die Männer von ihr weg. Mas Jesus disse para ela, Aber Jesus hat zu ihr gesagt, João 4,10, Johannes 4,10, se você conhecesse o dom de Deus e que está lhe pedindo água, você lhe teria pedido, e ele lhe teria dado água viva. wenn du wüsstest, was Gott dir geben will und wer dich hier um Wasser bittet, würdest du mich um das Wasser bitten, Água das viva. du wirklich zum Leben brauchst, und ich würde es dir geben. Água viva. Lebendiges Wasser. E em algumas versões fala água que dá vida. Und in anderen Übersetzungen heißt es Wasser, das Leben bringt. Jesus queria dar água que dá vida para aquela mulher. Und Jesus wollte dieses Wasser, das Leben gibt, dieser Frau E se geben. você leu essa passagem da Bíblia, você conhece a história. Und wenn du diese Geschichte gelesen hast, also du kennst diese Geschichte sicher, A mulher continuou questionando Jesus. und diese Frau hat Jesus weiter hinterfragt. Mas peraí, esse aqui é o poço de Jacó. Aber das hier ist doch der Jakobsbrunnen. O nosso ancestral Jacó construiu esse poço. Unsere Vorfahren haben diesen Brunnen gegraben. Por acaso o senhor é maior do que Jacó para poder me oferecer uma água melhor do que a desse poço? Bist du etwa größer als Jakob, dass du mir ein besseres Wasser anbieten O möchtest? que o senhor tem de melhor? Was hast du an besserem? E Jesus disse, se você souber dessa água, se você soubesse com quem você está falando, Und Jesus hat gesagt, wenn du wüsstest, mit wem du hier gerade redest, se você soubesse a oportunidade que está diante de você, wenn du wüsstest, was für eine Gelegenheit du hier vor dir hast, você não ia dar só um aperto de mão em Jesus. dann würdest du Jesus nicht nur die Hand schütteln. Você não ia apenas cantar louvores para Du Jesus. würdest Jesus nicht nur Loblieder singen. Você não ia apenas dar sua oferta e seu dízimo para Du Jesus. würdest ihm nicht nur dein Opfer und deinen Zehnten geben. Você ia pedir para Ele Du würdest ihn bitten e Ele te daria und er würde dir geben. água que dá vida. Wasser, das Leben gibt. Então vamos nos colocar no lugar dessa mulher samaritana. Und deshalb stellen wir uns an den Platz von dieser samaritanischen O que não Frau. faltava na vida dela era a morte. Was nicht gefehlt hat in ihrem Leben, war Tod. 5 casamentos que não deram certo. 5 Ehen, die nicht funktioniert haben. E o homem que assumiu ela, ele era casado com outra. Und der Mann, der dann bei ihr war mit einer anderen verheiratet. A reputação dela não era das melhores. Also ihr Ruf war nicht der beste. Ela era com certeza observada como pecadora. Ganz sicher wurde sie von allen als Sünderin angesehen. Ela tinha que buscar água naquele poço num horário que as outras mulheres não estavam lá para falar mal da vida dela. Und sie musste dort zu einer Uhrzeit an diesen Brunnen gehen, wo sie die anderen Frauen nicht getroffen hat, schlecht über sie zu reden. E Jesus podia apenas ser mais um religioso que olhar para ela, pecadora, nem quero chegar perto. Und Jesus könnte noch ein nächster Religiöser sein und sie anschauen und denken, diese Sünderin, ich schaue sie gar nicht an. Mas lembra da história que Jesus nos mandou amar as pessoas? Aber erinnert ihr euch an die Geschichte, in der Jesus uns sagt, wir sollen die Menschen lieben? Ele tem autoridade para mandar você amar as pessoas. Er hat die Autorität, dir zu sagen, liebe die Menschen, Porque ele deu exemplo. weil er das Beispiel gegeben Ele hat. não condenou, não julgou aquela mulher. Er hat die Frau nicht verurteilt. Ela tinha pecado suficiente para ele condenar ela. Sie hatte genügend Sünden, damit er sie Ela verurteilen não podia konnte. nem, pelas tradições da época, ficar conversando com um homem, com Jesus. Und durch die Tradition, durch die Gebräuche der Zeit hätte sie eigentlich gar nicht mit Jesus reden dürfen. Mas Jesus resolveu dar para ela uma água que dá vida. Aber Jesus war entschlossen, ihr dieses Wasser zu geben, das Leben bringt. Essa água que dá vida perdoaria os pecados dela. Und dieses Wasser, das Leben bringt, würde ihre Sünden vergeben. Essa água que dá vida mudaria o coração dela. Dieses Wasser, das Leben bringt, würde ihr Herz verändern. E se você ler o restante da passagem, essa água que dá vida transformaria ela numa adoradora do Pai em espírito e em verdade. Und dieses Wasser, das Leben bringt, würde ihr Leben verändern in eine Anbeterin, die den Herrn, den Vater anbetet im Geist und in der Wahrheit. Jesus quer te dar hoje essa água que dá vida. Und Jesus möchte dir heute dieses
Wasser geben, das Leben bringt. Essa água vai curar teu coração. Und dieses Wasser wird dein Herz heilen. Essa água vai remover teus pecados. Dieses Wasser wird deine Sünden wegnehmen. Essa água vai limpar você por dentro e por fora. Und dieses Wasser wird dich reinigen, innerlich und äußerlich. Essa água vai transformar você num adorador em espírito e verdade. Dieses Wasser wird dich verändern in einen Anbeter im Geist und in der Wahrheit. Pastor, o que é ser um adorador do Pai em espírito e verdade? Aber Pastor, was heißt es, ein Anbeter des Vaters zu sein, im Geist und in der Wahrheit? Quer dizer que adorar aqui na igreja é fácil. Und das heißt, hier in der Gemeinde anzubeten, ist einfach. Levanta a mão, Man hebt die Hände baixa a mão, oder tut sie auch wieder runter, senta na cadeira, levanta da cadeira, setzt sich oder steht wieder auf, canta um hino bonito, singt ein schönes Lied, dá o dinheiro na hora da oferta, gibt dann noch beim Opfer Geld cumprimenta os irmãos com a paz do Senhor, und begrüßt den anderen mit dem Frieden des Herrn. ora junto com a igreja. Man betet gemeinsam mit der Gemeinde. Tudo isso é adoração. All das ist Tudo, Anbetung. o fato de você ter saído de casa e vindo para cá é adoração. Und auch, dass du von zu Hause weg bist und hierher gekommen bist, ist Anbetung. Mas aqueles que adoram o Pai em espírito e em verdade, Aber die den Vater anbeten im Geist und in der Wahrheit, a adoração acontece o tempo todo. Anbetung geschieht die ganze Zeit. Lembra de que Paulo falou que tudo que você fizer tem que ser para a glória de Deus? Und erinnert ihr euch daran, dass Paulus gesagt hat, alles, was ihr tun sollt, soll zur Herrlichkeit, zur Ehre Gottes sein. Quando você come, que seja para a glória de Deus. Wenn du isst, dann soll es sein zur Ehre Gottes. Quando você bebe, que seja para a glória de Wenn du Deus. trinkst, soll es zur Ehre Gottes sein. Quando você usa o teu celular, que seja para a glória de Wenn Deus. du an deinem Handy bist, soll es zur Ehre Gottes sein. Quando você assiste televisão, que seja para a glória de Deus. Wenn du Fernseher schaust, soll es zur Ehre Gottes sein. Quando você conversa com alguém, que seja para a glória de Wenn Deus. du mit jemand redest, soll es zur Ehre Gottes sein. Até quando você ora, que seja para a glória de Deus. Auch wenn du betest, soll es zur Ehre Gottes sein. Eu ouvi falar de que tem pessoas que fazem oração negativa contra os outros. Und ich habe schon gehört, dass es Menschen gibt, die beten negative Dinge gegen andere Menschen. Gente que está orando para que a vida do outro, o ministério do outro não dê certo. Es gibt Menschen, die beten, dass das Leben oder auch der Dienst des anderen nicht funktioniert. Uma oração dessa não está dando glória para Deus. Und so ein Gebet gibt Gott nicht die Ehre. Uma oração como essa não é adoração de verdade. Und so ein Gebet ist keine wahre Anbetung. Agora, quando as tuas atitudes, o teu dia a dia, Aber wenn deine Taten, dein Alltag, sejam as mais espirituais ou as menos espirituais, wenn es allergeistlichsten oder auch nicht geistlich sind, que quando você está dando glória para Deus, wenn du Gott die Ehre gibst, aí eu tenho que te dizer, você está realmente adorando o Pai em espírito e verdade. dann kann ich dir sagen, dann betest du den Vater wirklich an im Geist und in der Wahrheit. Porque assim você é um adorador aqui dentro do quadrado da igreja, Denn so bist du hier innerhalb den Gemeinderäumen ein Anbeter, lá na sua casa, dort bei dir zu Hause, lá no seu quarto, dort in deinem Zimmer, lá na sua escola, dort in deiner Schule, lá no seu trabalho, dort in deiner Arbeit, junto com seus amigos mit deinen Freunden e até com aquelas pessoas que você não gosta muito, und auch mit den Menschen zusammen, die du nicht so sehr as magst. tuas atitudes, Aber dein Handeln, as tuas palavras deine Worte dão glória para Deus. geben Gott die Ehre. Então essa água que Jesus está oferecendo para você, Also dieses Wasser, das Jesus dir anbietet, ela transforma tuas atitudes, verwandelt dein Handeln, ela transforma teu coração. verwandelt dein Herz. Água que dá vida. Das Wasser, das Leben gibt. E aquilo que parece morte na tua vida começa a mudar. Und das, was Tod scheint in deinem Leben, wird sich verändern. Tá tendo morte no teu casamento? Gibt es Tod in deiner Ehe? Jesus tem água que dá vida. Jesus hat Wasser, das Leben Tá bringt. tendo morte na relação de pais e filhos? Deus tem água para você. Gibt es Tod in der Beziehung zwischen Eltern und Kindern? Jesus hat dieses Wasser, das Leben hineinbringt. Tá tendo morte na tua saúde? Gibt es Tod in deiner Gesundheit? Ele tem água para você. Hat Wasser für dich. Tá tendo morte na tua saúde mental? Gibt es Tod in deinem mentalen Gesundheit? Ele tem água para você. Hat Wasser für dich. Tá tendo morte lá no teu trabalho? Gibt es Tod in deiner Arbeit? Ele tem água que dá vida para você. Hat das Wasser des Lebens für dich. Receba dessa água da Und vida. empfange dieses Através do Lebenswasser Espírito Santo. durch den Heiligen Geist. Deixa essa água fluir. Lass dieses Wasser fließen. João 4, 13 a 14. Johannes 4, 13 und 14. Jesus continua a explicar para aquela mulher. Und Jesus erklärt weiter dieser Frau. Quem beber da água desse poço normal terá sede outra vez. Wer dieses Wasser trinkt, wird bald wieder durstig sein. Mas quem beber da água que eu lhe der nunca mais terá sede. Ao contrário, a água que eu lhe der se tornará nele uma fonte de água a jorrar para a vida eterna. Wer aber von dem Wasser trinkt, das ich ihm gebe, der wird nie wieder Durst bekommen. Dieses Wasser wird in ihm zu einer nie versiegenden Quelle, die ewiges Leben schenkt. Essa água começa a mexer com você hoje. Und dieses Wasser wird heute anfangen, in dir zu wirken. Ela começa a te dar vida hoje. Wird heute anfangen, in dir Leben zu Transforma a bringen. tua mente, Wird deinen Gedanken verändern, o teu coração, dein Herz,
a tua alma, deine Seele. e essa água te leva para a vida eterna. Und dieses Wasser bringt dich zum ewigen Leben. E esse é o nosso objetivo como igreja, a Und vida das eterna. ist unser Ziel als Gemeinde hier auf der Erde. Nós vamos chegar lá por causa dessa água que Jesus tem para dar. Und wir werden dort am Ende ankommen wegen diesem Wasser, das Jesus geben will. E todo mundo aqui quer vida eterna, amém? Und jeder möchte das ewige Leben. Então beba da água que Jesus tem para Und você. deshalb trink dieses Wasser, das Jesus für dich hat. E aí Jesus disse em João 7, 37 a 38. Und dann sagt Jesus in Johannes 7, Verse 37 und 38. Jesus escandalizou os religiosos da época. Es war ein Skandal für die Religiösen in der Zeit. Jesus estava lá no meio da festa da Páscoa. Jesus war dort im Höhepunkt dieser Festwoche an Imagina um povo que passa uma semana inteira celebrando uma festa. Pessach und die waren eine Woche lang dort und haben gefeiert. Os judeus estavam lá em Israel, Und die Juden waren dort in Jerusalem celebrando a Páscoa do Senhor. und sie haben das Passafest gefeiert. Celebrando aquele dia que o anjo da morte ia passar no Egito. Sie haben diesen Tag gefeiert, als der Engel des Todes durch Ägypten zog. Mas naquele dia Deus mandou que cada israelita colocasse o sangue na porta. Aber Gott hat gesagt, alle Israelis sollten Blut an die Türen, um die Türen herum streichen. Matem cordeiro, Opfere ein Lamm, pega o sangue dele. nimm sein Blut E aqui na porta você coloca desse sangue. und an den Türrahmen, da streich dieses Blut. E então, quando o anjo da morte passar, ele não vai matar o primogênito da tua casa. Und wenn der Todesengel vorbeikommt, wird er den Erstgeborenen von dir nicht umbringen. O primeiro filho que nasceu naquela casa não vai morrer. Und der erste Sohn, der geboren wurde in diesem Haus, E wird aquele nicht milagre sterben. aconteceu. Und dieses Wunder ist geschehen. E então Israel foi ordenado para ele celebrar a Páscoa do Senhor. Und deshalb war es ein Gebot für Israel, dieses Fest immer wieder zu feiern. Celebrar o dia que o anjo, quando viu o sangue na porta, dizia, nessa casa não. Diesen Tag zu feiern, als der Todesengel das Blut gesehen hat, hat er gesagt, hier nicht. Essa casa está protegida com o sangue do cordeiro. Dieses Haus ist geschützt durch das Blut des Lammes. Então a maldição não vai chegar nessa casa. Und deshalb kommt der Fluch nicht rein in dieses O Haus. mal não vai chegar nessa Das casa. Böse kommt nicht in dieses A Haus. morte não vai chegar nessa Der casa. Tod kommt nicht in dieses Haus. Então Israel estava celebrando aquela festa. Und Israel hat dieses Fest gefeiert. Israel confiava no Deus. Israel hat auf Gott O vertraut, Deus que eles conheciam. diesen Gott, den sie kannten, O Deus que livrou os antepassados deles. den Gott, der ihre Vorfahren befreit hat. Mas Jesus tinha uma nova aliança para eles. Aber Jesus hatte einen neuen Bund für sie. Jesus tinha uma nova mensagem para eles. Jesus hatte eine neue Botschaft für sie. E aí Jesus escandaliza todo mundo. Und dann wird er zum Skandal für alle. Ele deve ter subido em algum local alto ali para falar. Wahrscheinlich ging er irgendwo stieg er auf irgendwas drauf, um zu reden. E ele se levantou e disse em alta voz no meio da festa: Und er ist aufgestanden und hat gesagt, Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crer em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. wer Durst hat, der soll zu mir kommen und trinken. Wer an mich glaubt, wird erfahren, was die Heiligen Schriften sagen. Von seinem Inneren wird lebensspendendes Wasser ausgehen, wie ein starker Strom. Eu não falei que Jesus estava vindo com uma nova mensagem? Habe ich nicht gesagt, dass Jesus eine neue Botschaft gebracht hat? Eu não falei que ele estava vindo com uma nova aliança? Habe ich nicht gesagt, dass er kam mit einem neuen Bund? Porque na velha aliança, Denn beim alten Bund, nós recebíamos da água de Deus. E ponto final. da haben wir bekommen vom Wasser Gottes und das war's. Deus te dá, Gott gibt's dir, você recebe du empfängst es e é teu. und dann ist es deins. Faz o que quiser com essa Und du água. machst was du möchtest mit diesem Wasser. Nessa nova aliança de In Jesus, diesem neuen Bund von Jesus, ele diz, você tem sede? da sagt er, hast du Durst? Está com vontade de receber? Möchtest du bekommen? Se não está com vontade, fica aí mesmo. Problema teu, tudo Wenn bem. du nicht bekommen möchtest, dann bleib einfach an deinem Platz. Mas quem tem sede, Aber wer Durst hat, vem para mim. kommt zu mir. Beba. Beba de mim. Trink von mir. Eu sou a fonte de água viva. Ich bin die Quelle des lebendigen Wassers. E se você beber dessa fonte de água viva, Du trinkst von dieser Quelle des lebendigen Wassers. rios de água viva fluirão de você. Dann werden Flüsse von lebendigem Wasser aus dir fließen. Agora você não faz mais só o que quiser com a água. Und jetzt machst du nicht mehr einfach, was du möchtest mit diesem Wasser. Agora você não mais guarda essa água só para você. Jetzt behältst du dieses Wasser nicht mehr einfach nur für dich. Agora você compartilha.
Jetzt teilst du es. Agora você oferece. Jetzt bietest du es an. Agora você dá para os outros. Jetzt gibst du es auch den anderen. Agora você é a fonte Jetzt também. bist du auch die Quelle. Nós somos corpo de Cristo. Wir sind der Leib von Christus. E como corpo de Cristo fazemos o quê? As obras de Cristo. Und als der Körper von Christus, was machen wir? Wir machen die Taten von ihm. Se ele é a fonte que dá água, Und wenn er die Quelle ist, die Wasser gibt, nós somos a fonte que dá água. dann sind wir die Quelle, die Wasser geben. Jesus usa nós para sermos a fonte que dá água para os outros. Und Jesus benutzt uns, um anderen dieses Wasser aus der Quelle zu geben. Rio de água viva, Und diesen Fluss lebendigen Wassers, que flui de dentro de nós. der fließt aus uns heraus. Porque o Espírito Santo está em nós. Der Heilige Geist in uns ist. E aí, quando o Espírito Santo está em nós, Und dann, wenn der Heilige Geist in uns ist, e esses rios fluem, wenn diese Wasser fließen, quando as palavras que saem da nossa boca são palavras de vida. dann sind die Worte, die aus unserem Mund kommen, Worte des Lebens. O nosso toque é um toque de vida. Und unsere Berührung ist eine Berührung des Lebens. O nosso abraço é um abraço de vida. Und unsere Umarmung ist eine Umarmung des Lebens. Até o tempo de comunhão, quando a gente come junto, é um tempo de vida. Und auch die Zeit der Gemeinschaft ist eine Zeit des Lebens. Porque para isso é para isso que a água serve. Denn dafür ist das Wasser nützlich. Então, por que Jesus é a nossa fonte? Und warum ist Jesus unsere Quelle? Porque ele quer nos transformar em uma fonte que dá vida. Warum möchte er uns verwandeln in eine Quelle des Lebens? Eu peço que você ore agora. Bitte, dass ihr jetzt betet. E se você está sentindo que sua vida é um deserto, Und wenn du spürst, dass dein Leben eine Wüste ist, se você está sentindo que você precisa dessa água que dá vida, wenn du spürst, dass du dieses Wasser brauchst, das Leben gibt, eu não vou pedir para você impor a mão sobre o seu irmão do lado hoje, ich bitte heute nicht darum, dass du deine Hand auf deinen Bruder oder deine Schwester legst, mas como somos um corpo, aber weil wir ein Leib sind, eu queria que na medida do possível nós nos dessemos as mãos bitte ich, wenn es möglich ist, dass wir uns die Hände geben, para mostrar a nossa unidade. damit wir unsere Einheit zeigen. E nós vamos orar juntos. Und wir werden gemeinsam beten. Se você quiser, você repete a oração que eu fizer, Und wenn du möchtest, dann wiederhole das Gebet, das ich ou sprechen senão você werde, faz a sua própria oração, oder sprech dein eigenes Gebet. porque você sabe como está a sua vida com Denn Deus. du weißt, wie dein Leben mit Gott aussieht. Deus quer te dar água hoje. Und Gott möchte dir heute Wasser geben. E Deus quer nos dar água hoje. Und Gott möchte uns Wasser geben. E Deus quer nos transformar em pessoas que dão água para os outros. Gott möchte uns verwandeln in Menschen, die Wasser geben. Então vamos em unidade Deshalb machen wir es in Einheit. fazer essa oração. Sprechen wir gemeinsam dieses Receber Gebet. essa água. Und empfangen wir dieses Wasser. Deixar essa água do Espírito passar no meio de nós. Und lassen wir dieses Wasser des Heiligen Geistes unter uns fließen. Pai, nós como corpo clamamos a Ti, Senhor. Vater, wir als Leib, wir rufen zu dir. Muitas vezes nossa vida está um deserto, sim, Senhor. Oft ist unser Leben eine Wüste. Mas vem, Senhor, cumprir Tua promessa em nossas vidas, Aber komm und Senhor. erfülle dein Versprechen in unserem Leben. Transforma os desertos de nossa vida em lagos, Pai. Und verwandle die Wüsten in unserem Leben in Teiche. A gente vem diante de Ti com sede. Und wir kommen vor dich mit Durst. A gente vem bater na Tua porta, Senhor. Wir kommen und klopfen an deine Tür, E Herr. a gente abre a porta do nosso coração para Ti. Und wir öffnen die Tür unseres Herzens für Estamos com dich. sede, Senhor. Und wir haben Durst, Herr. E a gente vem até Ti para beber, Senhor. Wir kommen bis zu dir, um zu trinken, Que Herr. essa água entre dentro de nós. Und lass dieses Wasser hineinkommen in uns. Que esse poder e esse amor do Espírito Santo flua dentro de nós. Und diese Macht und diese Liebe des Heiligen Geistes soll in uns fließen. E faz de cada um de nós, Senhor, fontes de água viva, Und mach Senhor. aus jedem von uns eine Quelle des ewigen Lebens. Para levar vida para o mundo. Damit wir Leben in die Welt bringen. Para levar vida para nossa própria família, Wir Senhor. Leben hineinbringen in unsere eigene Familie. Para levar vida para os nossos vizinhos, Wir Senhor. Leben bringen für unsere Nachbarn. Para levar vida para os nossos amigos, Senhor. Wir Leben bringen für unsere Freunde. Para levar vida para os nossos colegas de trabalho ou de escola, Senhor. Wir Leben bringen für unsere Kollegen auf der Arbeit oder in der Schule. Sejamos cheios do Espírito Oh, Santo. wir wollen voll sein des Heiligen Geistes. Cheios de vida. Voller Leben. Cheios da água que dá vida. Voll mit diesem Wasser des Em Lebens. nome de Jesus. Im Namen von Jesus. Viemos diante de Ti com sede, Wir Senhor. kommen vor dich mit Durst, Herr. Sacia a nossa sede, Senhor. Und stille du unseren Durst. Precisamos de Ti, Wir Senhor. brauchen dich, Herr. Nós queremos apresentar, Senhor, Und Herr, wir möchten vor dich legen. nossos corpos, Senhor, Unsere Körper. como sacrifícios vivos diante de Ti, Als Senhor. lebendige Opfer vor dir. Limpa nosso coração com Tua água, Senhor. Reinige unser Herz mit deinem Wasser. Limpa nossa mente com Tua água, Senhor. Reinige unsere Gedanken mit deinem Wasser. E onde a gente for, Und wo wir hingehen, que o deserto floresça,
Oder lass die Wüste erblühen. Que nossas palavras sejam palavras de vida. Und lass unsere Worte Worte des Lebens Que sein. até no nosso olhar haja vida, Senhor. Und auch in unserem Blick soll Leben sein, Que Herr. no nosso pensar haja vida, Und in Senhor. unseren Gedanken soll Leben sein, Em Herr. nome de Jesus. Im Namen von Em Jesus. nome de Im Jesus. Namen von Jesus. Podem sentar que eu tenho mais uma coisinha para falar para Ihr vocês. könnt euch setzen, ich habe noch etwas, was ich euch sagen möchte. Nós, como igreja, como liderança, Wir als Gemeinde, wir als Leiter, nós pensamos muito sobre o futuro da igreja. wir denken sehr viel nach über die Zukunft der Gemeinde. E uma coisa que a gente pensa para a igreja é que essa igreja precisa crescer. Und etwas, was wir denken für die Gemeinde, ist, dass die Gemeinde wachsen muss. Essa não é uma necessidade da igreja. Und das ist nicht eine Notwendigkeit für É die uma, Gemeinde, é uma necessidade dos que estão lá fora que precisam disso. sondern für die, die da draußen sind, die Jesus brauchen. Para que eles se tornem adoradores do Pai em espírito e em verdade. Damit sie Anbeter werden des Vaters im Geist und in der Wahrheit. Para isso, em algum momento, nós vamos começar a evangelizar mais, Und dafür möchten wir anfangen, mehr zu evangelisieren, oferecer amor para as pessoas através da oração. möchten den Menschen Liebe anbieten durch das Gebet. Mas o nome da nossa igreja é bem grande, né? Aber der Name von unserer Gemeinde ist sehr groß. Brasilianische Deutsche Gemeinde. Stuttgart. Igreja Brasileira Alemã de Stuttgart. E Dieser Name ist sehr lang, ja. E muitas vezes, por causa disso, a gente pensa, será que vamos ter brasileiros suficientes para encher a igreja? Und oft auch deshalb denken wir, haben wir genügend Brasilianer, damit die Gemeinde voll wird? Não, Nein, muito provavelmente não. wahrscheinlich nicht. Mas como é que a gente pode alcançar os alemães? Aber wie können wir die Deutschen erreichen? E também aqueles que não são alemães, mas falam alemão. Oder auch die, die keine Deutschen sind, aber die Deutsch reden. Se eles veem o nome da igreja brasileira, Wenn sie im Namen der Gemeinde brasilianisch sehen, pode criar uma barreira. dann kann das ein Hindernis sein. E aí, então, fomos orar Und dann haben wir gebetet e perguntar se Deus tinha algo a dizer sobre isso. und wir haben gefragt, ob Jesus etwas darüber zu sagen hat. E depois, então, eu trouxe o tema para a liderança da igreja. Und dann habe ich der Leiterschaft der Gemeinde das Thema vorgestellt. E eu queria que a liderança da igreja viesse aqui para frente. Und ich möchte gerne, dass die Leiter nach vorne kommen, Só para ficar aqui na frente mesmo, Fabiane, Rafa e minha esposa nur um também. hier vorne zu sein. E então nós conversamos sobre esse tema, Und dann haben wir über dieses Thema geredet começamos a pensar em ideias para o nome da igreja. und wir haben überlegt, welche Ideen wir hatten. Von Oramos um pouco sobre isso Und wir haben ein bisschen darüber gebetet. e depois trouxemos para o grupo dos Mitarbeiter da igreja, o grupo dos obreiros da igreja. Und später haben wir es dann in die Mitarbeiterrunde gebracht. Fizemos uma votação Wir haben eine Wahl gemacht e então decidimos por um nome. und dann haben wir uns entschieden für einen Namen. E esse nome foi pensado, foi orado Und über diesen Namen wurde e nachgedacht, foi wurde drüber votado também, porque tem que gebetet ter uma certa democracia, né? und es wurde gewählt, weil es ja auch eine Art Demokratie gibt. E então nós pensamos num nome que não tivesse nenhuma outra igreja na Alemanha com o mesmo nome. Und dann dachten wir an einen Namen, den keine andere Gemeinde in Deutschland hat. O nome tinha que ser alemão de preferência, se possível. Der Name sollte, wenn möglich, deutsch sein. E o nome tinha que fazer algum sentido para o contexto da nossa igreja. Und der Name sollte irgendeinen Sinn machen in Bezug auf unsere Gemeinde. E antes de eu apresentar o nome, deixa eu falar algumas coincidências aqui interessantes. Und bevor ich jetzt den Namen sage, lasst mich einige interessante Sachen noch sagen. Eu sei, mas aí muita gente. Então, assim, onde é que a gente está? Onde é que a igreja está? No bairro de Bad Cannstatt, né? Wenn wir beobachten, wo sind wir? Wir sind also hier in Bad Cannstatt. E você sabe que Bad Cannstatt tem tudo a ver com água, né? Und ihr wisst ja, dass Bad Cannstatt ist verbunden, oder das mit Wasser. E não é à toa que eu preguei essa mensagem hoje sobre água. Und das ist nicht zufällig, dass ich über Wasser spreche. Nós temos, inclusive, águas que curam aqui em Bad Cannstatt, né? Wir Que haben tem auch Wasser, was poder hier medicinal. fließen. Oder, ja. muito a ver com o que eu preguei hoje. Also es hat, bindet zusammen das, was ich heute auch gepredigt habe. Então, em oração e olhando esses critérios de que nome escolher, Also im Gebet und auch wir haben diese Sachen beobachtet. e depois votado com unanimidade esse nome, Und dann haben wir auch alle gemeinsam dafür gewählt. não só o grupo de liderança, mas também os obreiros da igreja. Also nicht nur die Mitarbeiter, sondern auch die Leiterschaft, sondern die Mitarbeiter auch. Nós votamos por esse nome aqui, Also haben wir für diesen Namen gewählt. Lebenswasser, Lebenswasser. que quer dizer água que dá vida. Das meint Wasser, das Leben gibt.
E já tem até uma logomarca, né? Und wir haben auch schon ein Logo dafür. E por que esse nome eu não preciso dizer de novo, né? Also dann brauche ich gar nicht wiederholen, warum diesen Namen. Nós somos o corpo de Cristo na Terra. Wir sind das Leib Christi hier auf Erden. E se Cristo é aquele que oferece água para as pessoas, Und wenn Jesus das Wasser anbietet für die e Menschen, essa água tem objetivos que transformam vidas, und das hat auch ein Ziel, das Leben zu verändern, nós, como corpo de Cristo, vamos fazer a mesma coisa. wir als Leib Christi werden dasselbe machen. A grande comissão do Senhor diz: o mandamento de Jesus é o seguinte: Also das Gebot Jesus ist, vão por todo mundo, geht in der ganzen Welt, preguem a toda criatura, verkündigt predigt das Evangelium façam discípulos de todas as nações an alle und macht sie zu Jüngern. e ensinem eles a guardar tudo o que eu tenho ordenado para Lehrt vocês. sie alles zu bewahren, das, was ich gelehrt habe. Jesus está te ordenando a dar água para as pessoas. Und Jesus befiehlt dir auch, dieses Wasser zu Ele está geben. nos ordenando a dar água para as pessoas. Befiehlt uns, dieses zu tun. Então esse nome diz muito do que nós somos e o que vamos continuar sendo. Also dieser Name bedeutet sehr viel, das, was wir sind und auch weiter sein wollen. E para completar esse raciocínio, Und dass wir weiter denken, eu quero lembrar você daquela passagem bíblica em que o aleijado queria se jogar na água que se mexia. möchte ich euch erinnern an dieses Gleichnis, diese Geschichte, was die Bibel uns erzählt, wo der Mann in den Teich ging. Existe uma superstição naquele local Es gibt da ein Aberglaube, em que as pessoas acreditavam que um anjo vinha e agitava aquelas dass die águas. Leute glaubten, dass ein Engel kam und dieses Wasser berührte. Não há nada na Bíblia que prove que isso é verdade, que tem um anjo mesmo, nada Es disso. gibt nicht eine Bestätigung, dass es wirklich so war. As pessoas acreditavam naquilo. Aber die Menschen glaubten E das. tinha um aleijado lá. Und da war ein Behinderter E Jesus encontra aquele aleijado. und Jesus begegnet ihm. O que você está fazendo aí? Was machst du da? Ele só se preocupou em contar uma coisa. Wollte nur etwas mitteilen. O meu problema. Wollte von seinem Problem E muitos de sprechen. nós, a gente vive, o nosso discurso é esse. Quando abre a boca só tem problema, né? Und bei uns ist es auch oft so, wir wollen nur von unseren Sachen sprechen, von unseren Problemen. E Jesus, então, tinha uma solução para o problema dele. Aber Jesus hatte dann eine Lösung für sein Problem. Tá, você está aleijado, e daí? Also du kannst nicht Olha, laufen. Und? Quando o anjo vem e a água é agitada, então eu me jogo. Se eu me jogar lá, eu posso ser curado. Und sagte, wenn der Engel Gottes kommt und dieses Wasser berührt, dann kann ich mir reinwerfen und ich werde geheilt O werden. problema é que eu sou mais doente do que os outros. Aber das Problem ist, dass ich wirklich so behindert bin. A minha doença é tão grave que eu não posso me jogar nessa Meine água. Krankheit ist so schlimm. O meu problema é maior do que os outros. Mein Problem ist größer als die andere ihre. Então sempre passa alguém na minha frente e pega a Und so bênção no meu läuft lugar. immer jemand vorher voran. Olha que visão distorcida. Also konnte nicht sehen, É como se Deus não tivesse o suficiente para dar para gente. als ob Gott nicht das Nötige hatte für Ó, uns. Deus só tem bênção para quem pode correr e se jogar nas águas. Gott hat nur einen Segen für den, der es erreicht. Não acredite nessas mentiras na sua mente. Glaubt nicht Deus tem daran. bênção para todo mundo. Das ist eine Lüge, weil Gott hat einen Segen für alle. Ele tem água suficiente para todo mundo. Hat Wasser benötigt, genug Wasser für alle. Jesus ainda não era conhecido. Jesus war noch nicht so berühmt. Ele olhou para o aleijado. Schaute zu diesem Ah, Mann para com isso, né? und sagte, oh nein, Levanta e anda. steh auf und geh. Levanta, pega a tua cama e vai para casa. Nimm dein Bett und geh. Não importa se aquilo era uma superstição, se tinha anjo, o que tinha. Egal, ob das jetzt ein Aberglaube war oder ob wirklich da ein Engel kam Tinha uma und água das berührte. térmica. Tinha uma água térmica ali, fervia mesmo, né? Da war wirklich ein Wasser und das sprudelte. Mas pensa bem, Und denk daran, se tinha anjo ou se não tinha, ob da jetzt Engel waren oder nicht. qual o papel do anjo? Was muss ein Engel machen? Agitar as águas. Das Wasser berühren. E qual é o teu papel? Und was ist deine Aufgabe? Se joga nas águas. Schmeiß sie ins Wasser E receba a bênção que Deus tem para você. und empfang den Segen, den Gott für dich hat. Meu papel hoje como mensageiro de Deus é agitar as águas para você. Meine Aufgabe als Botschafter Gottes ist, das Wasser zu berühren. Pregando a palavra que dá vida. Das Wort mitteilen, was Leben As gibt. águas são agitadas no seu coração. Also das Wasser wird berührt in deinem A Herzen. tua fé é agitada. Dein Glauben wird berührt. A tua fé é aumentada. Dein Glauben wird E gestärkt. você com sede vai e mergulha nas águas de Und du Deus. mit Durst gehst einfach rein in diesem Wasser. Vocês entenderam, gente? Habt ihr es Amém? verstanden? Amen. Podemos fazer então uma oração para selar esse momento? Also können wir noch einmal gemeinsam beten, diesen Moment von diesem Namen. Rafa, você pode fazer uma oração por nós, como igreja, nos Übernehmen. representando para selar esse momento? Also ich bitte Hafer, das einmal zu beten.
Vater, was für ein Privileg, Vater, was für eine Ehre, Jesus, Halleluja. Vater, Herr. Dass du deine Verheißungen wahrgemacht hast, Vater, Herr. Vater, das, was du schon gesprochen hattest, Vater, bevor ich überhaupt in diese Gemeinde gekommen bin, Gott, Vater, Herr. Wo du durch einen Traum gesprochen hast, Vater, wo du durch einen Traum geredet hast, Gott, Glória a Vater. Deus. Und genau dieses lebendige Wasser gezeigt Halleluja. hast, Gott, Vater, was dort Halleluja. geflossen ist, Gott, Vater. Halleluja. Was dort ausgegossen wurde, Vater, dieser Fluss lebendigen Wassers, Gott, Vater, der wo einfach fließt, Gott, Vater. Der wo fließt, Gott, Vater, und jeder darf sich reinschmeißen, Vater, Herr. In diesen Fluss lebendigen Wassers, Vater, Herr. Die wo krank sind, Gott, Vater, Herr. Die wo mit Drogen sind, Gott, Vater, Herr. Die wo heimatlos sind, Gott, Vater, Herr. Die wo Ausgestoßene sind, Gott, Vater, Herr. Die wo Menschen sind, Vater, wo von dieser Gesellschaft nicht mehr angenommen sind, Vater, Herr. Die wo nicht lebensfähig sind, Vater, Herr. Die wo merken, hey, ich bin anders als die anderen. Irgendwas ist bei mir anders, Vater, Herr, die wo du schon gezogen hast, Vater, Herr, und ziehen möchtest, Vater, dass sie zu dir kommen, Vater. Dass sie zu dir kommen, Vater, Herr. Und diesen Strom lebendigen Wassers über ihrem Leben ausgegossen wird, Gott, Vater. Dieses lebendige Wasser, Vater, über ihrem Leben ausgeschüttet wird, Gott, Vater. Damit sie neue Menschen werden, Vater, Herr. Um andere Menschen freizusetzen, Gott, Vater, Herr. Um andere Menschen zu diesem Licht zu bringen, Vater. Zu dieser Quelle zu bringen, die wo du bist, Jesus Christus. Du bist die Quelle lebendigen Wassers, Vater, Herr. Zu der, wo wir kommen dürfen, Herr. Zu der, wo wir gehen dürfen, Vater, Herr. Durch die, wo wir trinken dürfen, Herr. Durch die, wo wir verändert werden, Herr. Durch die, wo wir restauriert werden, Vater. Wir danken dir, Herr, dass dieser Ort hier ist, Vater, Herr. Dass dieser Platz hier in dieser Mitte ist, Vater, Herr. Was für eine Ehre. Was für ein Privileg, Vater. Und jeder Einzelne, Herr, der wo hier ist, Vater, der wo nur kommen wird, Vater, du wirst jeden nutzen, Vater. Du wirst jeden gebrauchen, Vater, Herr. Der wo heute hier auch ist in dieser Gemeinde, Vater. Niemand ist hier aus Zufall, Gott, Vater, Herr. Jeder hat so ein mega Potenzial, der wo hier ist, Gott, Vater, Herr. Du hast so ein mega Potenzial, Vater. Auf alle von uns gesetzt, Gott, Vater. Diese Quelle lebendigen Wassers zu sein, Vater, in der Familie, Gott, Vater. Am Arbeitsplatz, Vater. Da draußen, Vater. Da draußen, wo die Menschen verloren sind, Gott, Vater, Herr. Und wir danken dir, Vater, dass wir schon viele rufen durften, Vater, Herr. Aber dass auch schon viele hier in der Mitte waren, Vater, Herr. Die von diesem Wasser getrunken haben, Vater. Aber wieder rausgegangen sind, Vater. Wieder irgendwo alleine sind, Vater, Herr. Wir wollen sie wieder zurückziehen, Vater. Wir wollen, dass sie wieder zurückkommen, Vater. Wir wollen sie anschreiben. Wir wollen mit ihnen telefonieren, Vater. Wir wollen sagen, komm zurück zur Quelle lebendigen Wassers. Das, was du lebst, bringt nichts. Das, was du lebst, ist verlorene Zeit. Nicht dem Geld, nicht der Arbeit, nicht dem Haus, nicht dem Mammon nachzujagen, Vater, sondern ja, zu dir zu kommen, Jesus, Vater, Herr. Und du wirst es machen, Jesus. Du wirst es machen, Herr. Du wirst es machen, Vater, Herr. Du wirst es machen, Vater, Herr. Du wirst es machen, Vater, Herr. Und nichts wird uns widerstehen können, Vater. Nichts wird dem Werk widerstehen können, Vater, Herr. Das, was du hier vorbereitet hast, das, was du hier vorgesehen hast, Vater, Herr. Herr, durch das Lobpreis, Vater, der wo in dieser Gemeinde gemacht wird, Vater, Herr, werden Menschen befreit, Vater, Herr. Durch den Lobpreis und die Anbetung, Vater, Herr. Die, wo dort kommen wird, Vater, Herr. Werden Menschen befreit, Gott, Vater, durch die Kraft, Vater, Herr. Die, wo fließen wird durch die Menschen, Gott, Vater. Werden Menschen befreit in dieser Gemeinde, Vater, Herr. Und deswegen, Herr, loben wir dich, preisen wir dich, ehren wir deinen wunderbaren Namen, Jesus. Amen. Amen. Amém, aleluia. Glória a Deus. Deus é bom. Senhor seja louvado.